To finally guys, tini sani parcel sokphaisio, hwnkhe tangmano khuluk naigana, watwi ni bagwi dosi sokphailiya. Aro tam tong nang naina muchungkhe video no full naidi. Hwnkhe tabuk khuluk naisinai, hinkhe bo watwi ni bagwi kun jaga bo ongkhor maliya, berai maliya, abono video rok bo upload khaijakliya. Hwnkhe mokhai kisa money saving khaina bagwi saving box order rimani, hwnkhe oro total 1 lakh jora twi saving khaimano Flipkart ni hoite. Box o kuna tang. Tai rang sai chini naigana. Emni khe thik nang tongo katni. Yang tola twi khe rang karimani. Ta kisa thani je rang kisa misa tongmano aro dai rigana ta jatra khaini gana. Aro tongo 2K. 1 lakh supungna mano siro. Ang to 1 lakh supungna khe kom se kom 4-5 bosor nang thanai. Hwnkhe tabuk oro jeswk rang do kolom bai rwk rigana. Pencil tongkhe chakhamu tei huibo ma khamu. Ta hwnkhe tini bagwi swkna narwk malaino next video o.